Ya, memang saat ini belakangan cuaca di Indonesia, khususnya di Pulau Jawa ini masih tidak menentu. Kadang panas, kadang hujan, dan kadang juga hujan ini disertai dengan angin puting beliung sehingga warga diimbau untuk tetap waspada, apalagi yang melintas di jalanan karena bisa jadi ada pohon tumbang akibat cuaca hujan dan juga angin kencang ini. Nah, hujan lebat dan angin kencang juga terjadi pemirsa di wilayah Wajak, Kabupaten Malang, Jawa Timur pada hari Sabtu sore pukul 5 waktu Indonesia Barat. Inilah pemirsa video amatir yang diambil oleh warga sekitar di saat hujan deras serta tiupan angin kencang melanda wilayah Wajak. Ada kendaraan roda 4 terlihat berjalan melambat dan juga berhati-hati karena jarak pandang juga terbatas. Sedangkan kendaraan roda 2 memilih untuk berteduh untuk menghindari dari hal yang tidak diinginkan. Hujan disertai angin kencang juga mengakibatkan beberapa rumah rusak di Desa Wajak. Beruntung tidak ada korban jiwa atas kejadian ini.